Jack, cia. Cia, Jack, terus. Cia, Jack. Iya. Cia, Jack. Ayo. Sadiki. Stop, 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 stop. Ya. Boleh. Nda tadapa. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Tin. Pagi, Utu. Apa kabar? Ada sehat-sehat, ada bae-bae, orang bilang, Manado bilang. Ada bae-bae jo, iyo. Ada bae-bae jo, ada sehat-sehat jo. Sehat-sehat jo. Ada senang-senang jo. Ada enjoy-enjoy jo. Ada bahagia-bahagia jo. Pokoknya pasti dong tanya, "Apa kabar, Do?" Luar biasa. Biasa di luar. Biasa di luar. So biasa le. So biasa le, so pernah le. Bahagia pagi-pagi itu paling enak. Paling Berbahagia di baru bangun tidor itu paling enak. Iya, betul. Jangan bangun tidor so muka marah. Muka asam. Jangan bangun tidor so muka asam. Hah? Muka sama deng cuaca, somu-somu. Mar katu, kalau torang pe umat muslim di hari ini so di hari ke-26 to, untuk menjalankan ibadah puasa, dorang katu ada yang so bangun, ada yang masih tidor. Masih tidor. Karena ada basaur to. Sahur. Mar dong bangun kasiang deng sukacita, to. Dengan senyum. Karena kalau dong marah batal dong pe puasa to. Dorang so biasa kok katu dorang. Iyo to. Memang tu so mo memasuki hari terakhir bagini, dorang bilang so lebe senang. Iyo. Jadi kok bagini, torang itu kalau torang mo bagimana torang mo beking tu ada sukacita, torang mo tahang torang pe amarah, torang pe nafsu. Bagimana tu? Coba kalau orang yang baik, apa dia agama apapun, dia harus coba kok bapuasa. Puasa, toh? Supaya dapa tahu, oh, bagini kote ternyata mo menahan marah, menahan nafsu, toh? Menahan rasa lapar. So belajar dang. Iyo, jadi bukan cuma umat muslim yang berpuasa, semua agama ada yang ja berpuasa. Ada juga tu tanta-tanta, ada dong, oh, ada ja bapuasa kok, Senin Kamis. Ada tu puasa Senin Kamis. Ada, iyo, dorang ja bagitu. Jadi katu bagini, ada puasa daging, toh, ada puasa karbohidrat, ada macam-macam. Jadi orang yang nda pernah, ada orang yang nda pernah merasakan puasa, toh. Jadi dia nda dapa rasa bagimana mo menahan itu. Jadi dia anggap, "Aduh, siksa no, aduh, bagini, bagini." Nda juga. Kadang-kadang juga dia bilang, "Eh, kiapa do ngana masih apa, so makang buah? Kita kok bapuasa nasi." Oh, bagitu dang. Satu hari kata itu nyanda ja makang. Jadi dia dapa tahu. Jadi supaya pagi-pagi dia mo bangun, dia ada, oh, bagitu, ternyata tahang tu marah, toh? Tahang. Apa, tunjukkan itu muka yang gembira. Tunjukkan itu hati yang senang. Senang, nah, begitu. Yang gembira. Supaya orang di sekitar juga bahagia. Betul. Orang di sekitar senang. Nah, begitu. Kalau le ngana pagi-pagi le kurang so bafeto, orang di sebelah le bilang, "Aduh, bukan main pagi-pagi do, so mengganggu le." So diawali dengan bafeto. So mengganggu le tu di birman di sebelah. Iya. Ada apa dia? Ada konser atau ada apa? Itu le. Toh? Ada putar speaker te, mas speaker robe. Ada putar radio te, ma radio rusak. Restoreng. Toh? Apa, kiapa ya, so bafeto bagitu? Aduh, saki juga tetangga kita mar saki juga, tapi talinga ja dengar. Itu, ada kan bagitu. Mar kalau aman-aman, he, tu di rumah situ do, pe aman-aman, nda pernah dapa dengar. Cuma dapa dengar baribut, tatawa. Iya. Ah, itu toh. Pagi-pagi do, so batiop mulu. Iyo, aduh, senang skali dorang dapa lia, eh. Bahagia skali. Aduh, dorang itu, kang, banya doi, kang. Ya, nda juga, nda juga. Aduh, dorang banya skali berkat, banya. Berkat kesehatan, berkat kekuatan. Toh, itu no. Jadi tu berkat itu bukan cuma doi, doi, doi terus. Aduh. Kiapa nga pe doi? Aduh, aduh, dorang banya kok kepunyaan. Baru jual dua kapleng kok dorang. Nyanda usah lia-lia orang pe kepunyaan. Betul. Nyanda usah lia-lia orang pe berkat. Berkat. Nyanda usah lia-lia tu orang pe kelebihan. Torang pokoknya bapikir jo torang pe diri. Torang jo yang lia tong pe diri, oh, torang mo bahagia atau nda, Betul. Toh? Torang mo bersukacita, bersyukur atau nda, Salah satu itu torang berusaha. Iyo. Iyo, toh, kalau memang ada usaha, pasti ada hasil. Ada deh hasil, ada jalan. Ada jalan. Jangan cuma di kamar mengeluh, mengeluh, mengeluh. Toh? Kong? Cuma kuatir, kuatir, kuatir. Apa le tu hidup kalau so bagitu? Kong ngana kira tu genteng mo tabuka atau tu seng, kong mo Ngana kira tu langit mo taciri doi. Iyo, atau beras 5 kilo. Ngana pe beras taciri pa ngana pe kapala, no. Yang penting pagi-pagi torang so bangung, so bersyukur, so ada menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Terima kasih. Iyo, hati yang gembira adalah obat. Betul. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Hidup ini dijalani, dinikmati, dan disyukuri. Betul sekali. Itu aja kok repot. Oke, torang mo salam untuk yang badengar di radio kacili, radio basar. Iyo. Yang penting jang radio rusak. Ya, jang lupa kita biking kamari. Iya, di RRI Digital, di YouTube, di TikTok, dan di FB. Facebook. Samua-samua. Semoga hari ini torang bahagia-bahagia, senang-senang. Amin. Jangan iko pa cuaca. Mar cuaca dapa lia rupa so mo senyum ini, kang. Iya, senyum, senyum. So mulai tersenyum dia. Dia bilang, "Ah, nda guna jo kita marah-marah, ta senyum jo." Setelah dia senyum, maka keluarlah matahari. Torang mo salam juga yang dia ada di rumah, Utu. Rumah tangga maupun nyanda tangga. Iya, di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit cepat sembuh. Di rumah tahanan. Iya, samua-samua. Yang ada babadengar. Apa kabar? Baik, yes, luar biasa. Torang mo salam juga tu torang pe lansia, Utu. Iya, iya. Oma opa juga, Tin. Iya, tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Ya, selamat pagi. Iya, torang pe sudara-sudara yang disabilitas lagi. Apa kabar? Nah, itu. Sehat-sehat jo to. Sehat to. Nyaman-nyaman. Sehat no, Tante Tin. Kalau ada saki kita, oh iya. Jangan lupa minum. Jangan lupa minum obat. Iya. Istirahat yang cukup. Jangan dokter kase obat kong cuma ja sambunyi-sambunyi. Iyo, jangan, nimbole. Ada tu bagitu, Tin. Aduh, jangan lupa dokter kase tu obat, tantu musti minum, no? Jadi, apa, salalu katu dong bilang bagini, biar torang dalam keadaan sakit, biar torang dalam keadaan banya masalah, banya pergumulan, bersukacita jo, to? Betul. Menikmati jo, jalani jo tu hidup. Bagitu. Jalani tu, apa, selalu bersyukur. Bersyukur. Bersyukur itu bukan karena ngana banya doi, ngana banya berkat. Bersyukur dalam segala hal. Dalam segala hal. Dalam keadaan susah juga ngana bisa bersyukur. To? Kalau ngana bersyukur, ngana dapa berkat ini, so biasa le. So biasa le. Kalau ngana bersyukur karena ngana ada dapa jabatan, so biasa le. Iya. Mar kalau ngana bersyukur dalam keadaan ngana susah, dalam keadaan ngana ada masalah besar, tapi ngana tetap bersyukur, ha, itu dia. Betul sekali itu. Tuh. Jadi, torang mo salam lagi, Utu. Torang pe pemimpin yang ada di pusat. Iya, pemerintah. Torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden bersama keluarga diberkati, diberikan hikmat, kebijaksanaan, kekuatan, dan kesehatan. Betul. Sebagai masyarakat itu torang musti tetap torang berdoa, torang pe pemerintah. Di mana le, Utu? Torang pe kabinet merah putih, para menteri, para anggota dewan juga, baik itu di DPR, DPD maupun MPR, kang. Jangan lupa torang pe pemerintah yang ada di daerah. Daerah. Pak Gubernur, Wakil Gubernur, selamat pagi, salam sehat. Salam sejahtera, salam sehat. Iya. Torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati juga, wakil bupati. Jangan lupa lagi tu di kecamatan, Tin. Apa, ibu bapak deng camat, sampe di kelurahan, kuntua. Sampe di desa. Di desa, lingkungan-lingkungan, samua. Dong bilang kalau lingkungan itu kapala-kapala jaga, kapala lingkungan, maweteng, maweteng, hansip. Dorang tu apa? Apa? Apa dorang bilang? Dorang bilang so dorang tu paling depan. So dorang yang paling tahu tu masyarakat pe kehidupan. Ujung tombak dorang bilang. Jangan dong bilang, "Pala cuma stau." Iyo, pala cuma da lewat akang. Pala cuma lewat akang. Padahal pala so dapa lia da bawa satu tas plastik. So itu ngoni baku-baku bae deng pala. Baku bae deng pala. Jang ja baku salah deng pala. Karena data ada pa pala. Jang pala bilang nanti torang baku dapa di urusan KTP. Tong mo salam torang pe TNI Polri. Iyo. TNI Angkatan Darat. Masing-masing. Di perbatasan-perbatasan. Tokoh-tokoh agama untuk tokoh-tokoh masyarakat. Iya, semua pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, buruh, guru, sopir, pedagang, petani, nelayan. Apa lei? Samua-samua pokoknya. Nurse, perawat-perawat, sus, iyo, samua. Samua pokoknya. Yang badengar di oto saat ini. Iya, yang ada badengar di pasar-pasar. Iyo, di kobong-kobong. Iyo, di warung-warung tin tadi pagi itu lewat. Oh, ada putar. Warung, so putar keras sekali. Untuk bilang, semoga lancar, toh. Banyak yang babli. Banyak yang babli. UMKM, UMKM, nyanda toh. Dorang datang cuma badengar baober, datang babli. Datang babli. Torang yang ada di kapal, untuk di rompon, di rakit, toh, di parao, di bengkel-bengkel lagi. Iya. Di SPBU, kantin-kantin pembangunan le. Terminal, terminal. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Pokoknya samua-samua. Iya. Dong bilang, "Torang dang sapa lagi?" Sapa lagi? So samua ini. Sek, sek, sek. So syafaat tong dua panjang sekali. Sekretaris, sekretaris. Jang lupa ke Utu pe tamang-tamang juga. Di mana, do? Di bendi-bendi. Oh. Kusir-kusir, iya, dorang bilang, berbendi-bendi ke sungai yang senang. Dorang bilang tu, "Riki so putar ka radio do di bendi, kong ngoni dua Kong ngoni nda salam, do. Salam pa torang. Ada le paling yang mo mangiri. Iyo. Bentor-bentor. Bentor-bentor, samua pokoknya. Apa le, syafaat sudah. Utu, baru kemarin kita ada hadir di Di mana tu? Ada undangan di Forum Konsultasi Publik. Oh? RPJMD Provinsi Sulawesi Utara. Oh, dorang ada undang. Di Hotel Peninsula Manado. Ada undang, no, kiapa dang? Mangiri sto. Itu le. So itu no, rupa ngana katu pejabat-pejabat begitu. Aduh. Memang katu musti ada undangan. Jadi Acara bagaimana itu, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara, dorang ada gelar forum konsultasi publik. Oh. Rancangan awal rencana pembangunan jangka menengah daerah. RPJMD, Provinsi Sulawesi Utara. RPJMD. Jadi tahun 2025 sampai 2029. 29. Jadi ada bekeng di Hotel Peninsula. Yang jadi itu kalau kita begini. Kita pigi undangan kan jam 9. Iya, iya. Nah, kita pigi dari kantor 8.30. Berarti kan dalam perjalanan pasti sampe lagi seperempat jam 9. Belum jam 9 dang. Kita pe berhenti oto, ta pe haga DB1 so ada. Ih, gubernur so ada. So ada lebe dulu. Aduh, capat-capat kita, Utu. Biasa undangan jam 9 sih mulai jam 10 tu. Aduh, nyanda, Utu. So ada. Kong ta bilang, "Aduh, DB1 so ada." Capat, capat, capat. Ba absen dulu torang. Belum lama dudu, Utu. Iya. Kurang kage. Para hadirin dan undangan diundang berdiri. MC so bacerita. Langsung jam 9 mulai, Utu. 9 teng. Itu kwa tu bilang. Itu. Kalau acara seperti itu, jadi gubernur jadi contoh, besok-besok wali kota, bupati, kepala dinas jadi contoh lagi. Samua kalau ada acara memang Jangan undang jam 9, jam 10 baru mulai. Jam 9 pigi, sabua baru mo beking. Aduh, Utu, memang ta bilang ini katu memang namanya katu, kang, apa, dari ABRI dang to. Iya, iya. Aduh, jadi TNI ini disiplin. Disiplin sekali katu memang ya. Aduh. Begitu katu jadi panutan. Iyo. Iyo, jangan katu tu laeng-laeng so datang. Oh, kiapa tu acara belum mulai? Mo tunggu. Mo tunggu le. Mo tunggu belum ada. Ini Utu so ada lebe dulu, kita bilang. Kita goyang kapala, aduh, memang disiplin. Jadi musti iko. Jangan besok-besok ngoni undang pa gubernur. Iya. No, gubernur so datang dudu, kong ngoni belum ada. Ada ngoni punya. Kage jam 9 panitia belum ada, undangan so ada. Undangan so ada. Jadi ini apa? Ini rancangan awal ini kwa RPJMD ini. RPJMD. Ini penyempurnaan dari rancangan apa, teknokratik, toh? RPJMD mengacu pada visi misi deng depe program. Depe program. Torang pe gubernur deng wakil gubernur, toh. Iyo, itu no, dorang mo apa? Apa, Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus. Selvanus. Dia bilang kata, ini partisipasi semua pihak untuk penyusunan dokumen strategis ini. Jadi samua katu ada. Iyo, jadi konsultasi publik ini bukan cuma ASN, tapi juga seluruh elemen masyarakat Sulawesi Utara dia harapkan untuk kontribusi pemikiran dari berbagai pihak. Iyo, samua deng Forkopimda. Dari tahap perencanaan sampe implementasi deng pengawasan di lapangan. So itu. Jadi masyarakat kan ya dorang ini apa yang dorang program kan yang dorang mo apa. Jadi ada masukan-masukan dari apa, Dekan Fakultas Ilmu Sosial, ada juga apa, dari legislatif DPRD Provinsi Sulawesi Utara, Ibu Michaela Paruntu sebagai wakil ketua DPRD provinsi. Musti ada samua itu. Jadi, aduh, kita kok yang rasa, lama tu acara, tapi nyanda rasa. Karena apa? Karena gubernur dia begini, "Mana kepala dinas ini?" Ada ba absen dang. Ih, siap, Pak, siap. Siap, ada. Mana kepala dinas ini? Bagaimana tu keadaan begini? Iya, Pak, begini. Bekeng, lapor, karena kepala dinas itu, dorang itu membantu gubernur. Nah, itu. Jangan cuma badiang-badiang, eh. Aduh, dia bilang, "Jangan cuma badiang-badiang, lapor apa tu kejadian." Jangan selalu tanya, "Siap, Pang, lapang 6, siap." Padahal masih lapang 4, kate. Awas berani bilang siap-siap, kong nyanda. Nyanda. Aduh. Wih, bagitu tu. Bagus tu, Pak, TNI, kang. Itu katu so dapa kase tunjung lebe dulu depe disiplin bagimana. Kong gubernur bilang bagini le tu. "Hei, ngoni kan so dapa THR?" Iya. Gubernur bilang, "Ini harga cabe mahal." Mahal. Dia bilang, "Cabe merah, cabe hijau, oh, cabe keriting. Putih." Oh, nyanda kute. Oh, ada cabe putih bagitu. Cabe keriting. Jadi itu umat Kristiani, jangan ngoni borong-borong itu cabe kasiang. Ngoni borong itu cabe jadi kurang. Karena banyak to tu yang banyak, apa, yang memerlukan ini to. Iyo, perlu. Jadi mahal. Jadi kalau boleh jang ngoni bli 5 kilo kong simpan di rumah atau 2 kilo. Bli jo sekedar mo pake. Betul. Karena torang pe umat Islam ada mo ba hari raya Lebaran. Kage le kemarin so borong 10 kilo isi di kulkas kong dia turung depe harga. Nyasal. Mar betul katu itu bagitu. Iyo. Jadi gubernur bilang, "Kendalikan tu belanja kebutuhan pokok." Iyo. Dia bilang, kan biasa pemerintah pusat saja bilang, "Oh, kase lebe kuat tu ikat pinggang." Bukan katu, bukan berarti torang mo, torang pe ban kase ikat pinggang, bukan. Itu belanja hari-hari, secukupnya. Jadi gubernur bilang begini, "Pokoknya kita deng wakil gubernur, torang akan bekerja, berlari, berpikir, berbuat, apa yang direncanakan harus dilaksanakan," dia bilang. Itu. Kong jangan gubernur lari, kong ngoni cuma jalan biasa. Jalan, oh, gubernur so jalan, lari, ngoni cuma apa, jalan di tempat. Jalan di tempat, nyanda maju-maju. Sama dong bilang, maju dua langkah, mundur tiga langkah. Yang kita tahu kan gubernur bilang begini, "Ko tu kadis-kadis, itu, apa, pejabat-pejabat, jangan korupsi," dia bilang. "Jangan korupsi. Itu. Barani ngoni korupsi, ta lapor pa ngoni pa BPK, ta lapor pa ngoni pa Polda, ta lapor pa ngoni pa kejaksaan." Kejaksaan. Jadi memang tu rapat kalamari langsung dapa spul, eh. Pasti itu sadap. Pokoknya dia kepala dinas ini langsung badiri tu, "Siap, Pak." Iyo. Jadi harus begini, langsung laksanakan, eh. Bagitu tu. Mar bae waktu itu ada dia pangge ke satu kepala dinas, kong nyanda ada. Ada, samua ada. Samua. Oh, bagus. Samua ada. Kong gubernur yang kita tatawa, kita paling lucu. Gubernur bilang, "Cuma kwa gubernur kasiang pe rumah, nyanda ada aer. Gubernur bli-bli aer." Nyanda bajalang. Nyanda bajalang aer. Kurang sama. Masa untuk gubernur ja bli aer? Itu no. Paling tu. Gubernur nda marah, cuma tatawa. Kita cuma bli-bli aer. Iyo. Aduh, mar terpukul do itu to. Kepala dinas terpukul. Sama deng dorang bilang, berkaitan dengan aer. Kalau tinju itu kena di rahang itu. Langsung uppercut itu to. Langsung jab strike itu. Kalau rahang tuna boleh jo langsung bakar rica. Iyo. Pak Gubernur kata pe rumah nda ada aer, kong ja bli-bli aer. Itu sama deng cirita jo berarti ini. Iyo. Berarti masyarakat, hele gubernur kasiang nyanda ada aer. Apa le kasiang ngoni to? Itu. Serta terima kalimat dari mana dang ko ini? Dari PLN. So kurang sama ngoni. Mati-mati. Gubernur bilang itu. Tapi kata gubernur udah bilang itu, masyarakat Talaud dang, itu listrik, gubernur rencana pokoknya mo beking supaya listrik di Talaud itu manyala 24 jam. 24 jam. Karena kata sekarang dorang cuma 6 jam mati-mati lampu. Mati lampu. Kong gubernur bilang, dorang pe mata pencarian nelayan. Dorang kata pi mangael to, dong beking es batu. Dong pi mangael, dong bale kembali es batu belum keras. Karena so mati lampu. Iyo, bagaimana kata dorang mo apa tu ikang? Iyo, betul. Mar waktu gubernur bilang nyanda ada aer, mungkin so masih ada efek banjir, Tin. Waktu banjir kan kadang tinggal, gubernur ada tinggal so mulai tanggal berapa? 5 Maret tu. Iyo, iyo. So tinggal di rumah dinas. Oh, memang so dari apa? Mungkin ada memang tapukul bae-bae no, kang. Kage PDAM da sangaja. Yang penting paling kang, kemarin pe pulang dong iko pi lia, pi bekeng itu, aduh. Aduh, masa di rumah gubernur cuma bli-bli aer. Iyo, paling lucu kan? Paling kwa apa dia bilang, ini kok efek dari, ada dari tu apa dang, tu jalang pa dong tin pe di bawa itu. Ah, tu air da air pica, de pe bois masih pica. Jadi sampe pa gubernur pe rumah. Iyo, sampe pa gubernur sto pe rumah. Mar mudah-mudahan itu samua ini dengan gubernur sampaikan bagini, itu air-air yang mati-mati air samua, samua bajalang. Segala sesuatu kan ada depe hikmah, toh. Deng gubernur sampaikan bagini, ya sudah langsung begitu. Ini katu rupa bilang, ini gubernur cuma ada kuleto sadiki. Dia nyanda mo bilang sadiki, "Eh, mana dari PDAM?" Ada, dia bilang, "Sapa yang bertanggung jawab kalau air?" Begitu, ada. Badiri, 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 begitu. Mungkin katu dia nyanda mo bilang langsung, cuma dia kase singgung sadiki. Iya. Nah, ngoni ada masih berperasaan le atau so nyanda? Pokoknya kemarin kita ada iko itu, biasa kan jaga iko bagitu kan, aduh, manganto, su rasa pulang. Ini nyanda, sampe abis itu. Cuma tagi-tagi rekening, tagi-tagi rekening. Kong air nyanda bajalang, cuma angin. Pe buka air cuma babunyi pss. Meter so bajalang, baputar. Kage pece. Iyo, kage bayar lagi. Ah, musti katu atur ke sana bae-bae. Eh, mar torang pe topik hari ini itu tentang apa? Tentang zakat fitrah, puasa dan Idul Fitri. Karena ini so hari ke-26, ada narasumber sabantar, sapa tu? Ini ada dari Kiai Haji Abdul Wahab Abdul Gafur, LC. Dia sebagai Ketua Majelis Ulama Indonesia, MUI, Provinsi Sulut, deng ada Taufik Permata. Dia Ketua Badan Amil Zakat Nasional, Baznas, Kota Manado. Iya. Jadi sabantar ada depe, ada dialog tentang zakat fitrah, puasa dan Idul Fitri. Jadi katu, dorang pe, apa ini, dorang umat Islam mewajibkan setiap dorang hamba, atau orang-orang itu, anak kecil atau orang dewasa, laki-laki atau perempuan, harus berzakat fitrah. Dan terus zakat fitrah ini kan dorang bilang ini zakat wajib dibayarkan umat Islam di bulan Ramadan menjelang Idul Fitri. Jadi besaran zakat fitrah itu ditentukan berdasarkan ukuran. Ukuran satu sa makanan pokok yang berlaku di suatu daerah, misalnya seperti beras atau gandum. Dengan membayar zakat fitrah, umat Islam tidak hanya membersihkan diri, tetapi juga dorang membantu kaum fakir miskin agar dapat merayakan Idul Fitri dengan penuh kebahagiaan. Kadang-kadang kan torang di, kalau umpamanya dekat-dekat masjid begini, ada pengumuman dari toa, "Oh, ini keluarga ini so bayar zakat, so kase zakat." Lantaran kote kalau apa, zakat ini juga itu depe tujuan kote, Tin, ini untuk menyucikan jiwa dan badan. Serta melengkapi torang pe sudara-sudara pe ibadah puasa. Jadi, apa, salah satu ibadah to, wajib yang harus dilakukan umat Islam itu saat bulan Ramadan adalah zakat fitrah. Zakat fitrah. Jadi kadang-kadang torang nintau, oh, so jadi tau, oh, apa ini, kiapa dorang musti bayar zakat fitrah? Ini katu, memang katu diharuskan. Deng ini, zakat fitrah ini dianjurkan untuk bisa dibayarkan, sama deng begitu, dibayarkan. Jadi, ini katu harus, umat muslim dang harus berzakat. Iya. Torang kan, Kristen juga bisa itu membagi kwa itu kan. Ya, jadi itu. Jadi katu, bahan-bahan makanan pokok misalnya, bisa dibayarkan misalnya apapun to, yang penting itu ngana kase dengan penuh sukacita. Iyo. Jangan nyanda usah paksa-paksa, nyanda usah, lebe bae. Betul, jangan, kalau terpaksa katu kan dong bilang, "Aduh, kurang bapaksa le bagini-bagini." Nyanda usah. Pokoknya kalau memang mau untuk berbagi, silakan. Iya. Jadi memang katu biasanya itu zakat itu wajib. Wajib dorang tunaikan itu menjelang hadirnya bulan Syawal. Iya, toh? Jadi sedekah di bulan Ramadan itu menjadi salah satu jalan utama untuk mendapatkan keberkahan. Begitu. Jadi sebelum kote Idul Fitri ini, torang so musti setor tu zakat. Jadi sebelum mo masuk, umpamanya ini kan so mo dekat bulan, so mo dekat Idul Fitri ya, so boleh no torang ja kase-kase zakat. Jadi, ini apa, dorang, ini apa, Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala, toh, jadi dia bilang, "Barang siapa memberi buka puasa kepada orang yang berpuasa, maka baginya pahala seperti orang yang berpuasa itu tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa sedikit pun." Jadi memang tanpa ngana mo, apa, samua ngana pe pahala itu ada kalau ngana kase zakat. Bagitu so depe pengertian, kang. Jadi itu. Jadi ada banyak-banyak itu. Apa keutamaan di bulan Ramadan itu dalam Muslim, dalam Islam itu, bulan yang diturunkan Al-Quran. Kemudian pintu surga terbuka dan pintu neraka tertutup. Jadi begitu dang, berbuat baik dang kok begitu. Dia bulan penuh ampunan begitu. Deng untuk dengar-dengar kok kalau dorang bacarita ini, zakat itu merupakan dorang pe peduli dang. Peduli kepada orang lain. Orang lain. Orang yang membutuhkan begitu. Jadi sama deng torang dang, torang itu memberi tidak apa, memerlukan dia mengembalikan. Jadi ndak mengharapkan dia kembali. Dia kembali. Jadi ngana memberi tidak mengharapkan untuk kembali begitu. Ya berarti kalau ndak mengharapkan kembali, berikan dengan sepenuh hati. Iyo. Jadi juga kalau cuma dengan paksa, dengan bersungguh-sungguh, lebih baik ndak usah memberi, toh? Iyo. Jadi ada rasa peduli dang torang yang berkelebihan kepada orang yang membutuhkan. Betul. Jadi di bulan Ramadan begini, toh, bersedekah itu di bulan Ramadan itu adalah pahala dilipatgandakan, termasuk pahala sedekah. Betul. Toh? Jadi apa yang torang berikan itu, torang bilang ini untuk apa? Untuk supaya katu dorang juga yang memerlukan ini bisa merayakan hari Idul Fitri. Jadi katu kalau orang berkelebihan kan dorang banyak persediaan apa. Iya. Tapi di bulan Ramadan ini ada orang yang membutuhkan. Butuhkan. Apalagi katu baru kena bencana begini. Iya. Bencana banjir. Harta benda kasiang to, so apa, rugi dorang, kehilangan harta benda, berarti dorang membutuhkan bantuan. Apalagi katu tu yang baru kena rupa, betul Tin da bilang, baru kena dengan bencana longsor atau banjir, dorang itu memerlukan sekali. Jadi kadang-kadang juga ada dari kepala-kepala lingkungan, Tin, sudah dorang so ja ba, apa dia, apa katu dorang ja bilang? Data. So data. Data-data. Data le pe setengah mati le untuk mo pikir. Dorang so data, oh ini keluarga ini apa-apa yang dorang perlu di saat-saat begini. Karena katu memang waktu itu ada yang keluarga so abis apa-apa no. So nyanda ada apa-apa. Untuk bacerita memang, aduh, kasiang. Jadi bertepatan dengan di bulan suci Ramadan ini no. Jadi mari torang berbagi, toh. Zakat fitrah harus ada itu, harus itu. Sama deng baru-baru katu tu hari to, tu RRI ada beking berbagi di bulan berkah. Berkah di bulan Ramadan. Berkah di bulan Ramadan, kerja sama dengan Baznas. Iya, bekerja sama deng Badan Zakat. Jadi kasih katu memang benar-benar orang yang membutuhkan. Orang yang memerlukan. Deng tanpa torang apa, dorang bilang, ih, dorang cuma da bajalang di jalang, dapa lia tukang basasapu, iya, berhenti. Tukang parkir, berhenti. Iya, berhenti. Ada yang bajual-jual tisu juga itu. Jadi tidak memandang orang Nyanda, apa. Nda, nda. Yang penting di saat itu dia memerlukan bantuan. Oke dang, nanti torang Jadi torang mo dengar dulu informasi, kemudian Tin deng Utu mo baca komentar, saran atau masukan Anda atau ada pengalaman di zakat fitrah, puasa dan Idul Fitri, topik hari ini. Torang akan baca di SMS WA 0821 9583 5080. Boleh juga di TikTok, di YouTube dan di FB. Iya. Kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Boleh, silakan. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Masih di Pro 1 RRI Manado, selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober di pagi hari ini. Ya. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda sesuai topik zakat fitrah, puasa, dan Idul Fitri. Boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Betul. Oke, di 0821 9583 5080. Boleh juga di YouTube, di Facebook, di TikTok juga. Ini so ada di YouTube. Iya. RRI. Dari Mas Loman. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi umat muslim yang sementara menjalankan ibadah puasa. Mengenai zakat, bagi torang umat muslim memang itu diharuskan. Karena zakat itu berguna sekali untuk membantu orang yang membutuhkan. Terima kasih. Wassalam dari Mas Loman. Oke. Oke. Selamat pagi, di luar topik ne, Ibu Tin dan Pak Utu. Cuma mo bilang ne, khusus di Pasar Tomohon, Ya. penjual daging kata boke, daging sapi, babi utang, daging ayam, dan ikan mujair, dan ikan laut. Kalau boleh, dorang pe timbangan pakai timbangan digital. Supaya torang pembeli aman mo beli dari timbangan digital. Karena sekarang ini, dorang pe timbangan ruci, beli 2 kilo, serta pulang rumah torang timbang kurang jadi 1,5 kilo. Ya. Stenga kilogram dorang ambe. So pe mahal le, kong dorang bajual pancuri timbangan. Torang pembeli merasa sangat dirugikan. Kalau boleh turun langsung kong suruh ganti itu timbangan. Ya. Kalau dorang nda mo ganti, nda usah suruh bajual pa dorang. Dari so banya keuntungan dorang yang ja ambe, pe mahal itu daging, kong dorang korupsi lagi. Iya. Jadi kwa sebenarnya bagitu, harus so nimbole tu timbangan yang pake bagini-bagini dang sorong-sorong itu to. Deng itu dinas terkait le musti langsung pi basidak le kwa. Itu kwa depe maksud harus tera ulang. Tera ulang, betul. Tera ulang tu timbangan-timbangan itu. Mar so tera ulang kong dong ulang le bekeng. Iyo. Jadi nda lawang katu timbangan digital, tau-tau dia. Mar ini sorong, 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 ini sorong ini butul atau nyanda ini bagitu. Kage le kok tu petugas ja tera ulang le so bacubi mata lagi, iyo to. Ah, ngana jo. Kage, maksudnya dang. Jangan kamu terkaget-kaget. Kekaget-kaget dan jangan kamu memikir yang tidak baik. Ini dari Ando. Selamat pagi. Pagi juga. Aduh, hilang. Ini mengenai tadi Tin da bilang tu ada acara di salah satu hotel, Gubernur le Yulius Selvanus ada bilang, Tin, Bank Sulut Go beli akang tu cingke petani supaya tidak dipermainkan. Oke, dari Ando kata cuma mo kase inga ulang. Oh, berarti Ando ada hadir le kang? Ada hadir berarti. Pokoknya kok kemarin Tin pe maso jo langsung heboh. Padahal Tin pura-pura balome dang. Mar dong dapa kanal jo no. Dari Ibu Aurina Mapangat, selamat pagi Baober. Selamat pagi Om Utu yang ganteng. Ya. Yang ganteng le. Selamat pagi Tanta Tin yang cantik le. Hey. Selamat pagi samua. Hey, gubernur aja nyanda ada aer le. Beli aer le. Apalagi torang kurucu-kurucu bagini. Bagi yang berpuasa, selamat berpuasa. Jangan lupa ne, zakat fitrahnya. Iya. Bagitu jo. Pigi ne, makasih. Jadi memang katu zakat fitrah di bulan puasa Apalagi di menjelang Idul Fitri begini, memang itu rupa Mas Loman bilang tadi, memang itu sangat diperlukan bagi mereka yang membutuhkan. Ini dari Fahmi Abdul Latif Junior. Ya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, selamat beraktivitas ne. Salam sehat juga, berbahagia selalu. Dapat salam dari torang dari Kepala Kantor kata Kementerian Agama Kabupaten Minahasa. Oh, iya. Ibu Pendeta Doli Tangian. Oh, salam. Salam balik ne, Ibu Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Minahasa. Iya, semoga ada berbahagia. Dorang pendengar setia. Pendengar setia. Oke. Ini, selamat pagi, tetap semangat Om Utu dan Tante Tin, so smokol to. So ada makanan bergizi gratis to. Salam jo dari Kapataran, Lembean Timur, Robi Tangkilisan. Oh. Kamu nanya. Masa Utu deng Tin kan so basar. So nyanda pake makanan gizi gratis. Utu deng Tin lagi so lansia. So lansia. So lewat le. Kalau anak-anak sekolah kasiang itu masih boleh memerlukan apa? Mar ini lagi libur to, libur sekolah. Dari Alex, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, mohon maaf di luar ini topik ne. Boleh, nda apa-apa. Kita ada turung-turung dari Tomohon sampe Manado. Aduh, so banya skali tu pohong dorang da potong di pinggir jalang. Kong cuma ada kase biar bagitu jo, nyanda langsung biking bersih. Paling doakan nanti hari Jumat ulang. Iyo sto, itu. Mar hari Jumat so libur. Tadi le Utu da turung memang katu musti hati-hati. Banyak tu batang-batang pohong. Sebenarnya kok di saat potong itu so ada truk yang batunggu dang. Iyo. Jadi langsung, apa, langsung angka. Jadi Pak Alex musti hati-hati jo, bilang pa tamang-tamang laeng yang sopir-sopir yang mo turung atau mo nae ka Tomohon, hati-hati lantaran banyak cabang-cabang. Ada tu pohong-pohong lagi yang belum potong. Terima kasih dari Alex. Terima kasih. Yang sementara di perjalanan. Hati-hati di jalan, Pak Alex. Hati-hati jo di jalan. Iya. Iya. Ini juga ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi juga. Salam sehat nih. Mo bilang kwa, kalu orang Kristen ini zakat berarti sama deng perpuluhan sto kang. Mohon dang penjelasan. Oh, dari Lisha Tampi. Memang mungkin so sama. Nda, kalau sama deng perpuluhan nda. Oh, kalau perpuluhan itu kan setiap bulan. Tapi kalau ini zakat ini sama deng ini no, torang orang Kristen yang Prapaskah ini, puasa diakonal. Jadi menyisihkan uang kelebihan, untuk kelebihan, untuk mau berbagi atau boleh ngana mau kasih di rumah ibadah atau ngana berbagi ke orang yang membutuhkan. Iya. Kalau zakat kan ini kan semua dekat-dekat Idul Fitri, dorang semua kasih ka zakat, baru dorang semua kasih berbagi itu. Kalau perpuluhan sto mungkin tiap minggu. Per bulan. Torang itu betul diagonal, mungkin itu puasa diagonal. Kan ada dari gereja ada kasih rupa-rupa dos. Apa? Ini dari Kementerian Agama Minahasa, coba terangkan akang jo dulu. Oh iyo, ada Kementerian Agama, pas ada depe kadis badengar. Iyo, ada depe kepala kantor badengar. Karena mantan dong bilang begini, Utu deng Tin ini so tahu samua. Iyo, nah, pas no. Torang dua kan pang cari tahu. Pak Fahmi bilang akang pa ibu kepala dang, iyo, Ibu Doli Tangian, bagimana kata depe perbedaan apa ini? Ibu Lisha Tampi ada batanya. Bagimana yang itu zakat deng perpuluhan depe perbedaan? Nah, ini, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin. Jaya selalu, Ba Ober, dari Denny Mompo. Yo. Di luar topik, ne. Selamat berpuasa bagi saudara-saudari umat Muslim. So nyanda lama so mo merayakan Idul Fitri dan juga umat Kristiani yang sedang menjalani masa Prapaskah. Ya. Semoga kebaikan-kebaikan Tuhan boleh mengalir bagi torang samua. Amin. Dan juga keprihatinan bagi saudara-saudara yang berkekurangan. Torang boleh bantu dengan cara kita masing-masing. Salam sehat dan sukses bagi torang samua. Sulut maju, masyarakat semakin sejahtera. Amin. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Kita penggemar baru. No? Mar, serta Selamat datang. Iya, dari Via kata. Kita penggemar baru, mar serta dengar-dengar, aduh, enak juga dari Tante Tin dengan Om Utu pe baku-baku sedu jo. Ternyata katu ini acara memang acara menyejukkan di pagi-pagi. Selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe sudara-sudara, tamang-tamang yang menjalankan ibadah puasa. Bicara tentang zakat, bagi torang umat Kristen, tentu memang kadang-kadang juga ada rupa ibu tadi da bilang, kira torang pe perasaan insan sama sto. Mar Kadang-kadang juga ada yang berbeda. Semoga katu di antara torang tidak ada perbedaan. Samua rukun-rukun dan damai-damai. Terima kasih dari Via. Oke. Selamat pagi, Baober, Om Utu, dan Tante Tin. Ya. Bicara zakat fitrah untuk umat muslim di bulan puasa, wajib hukumnya. Kalau umat Nasrani, sampul diakonal dan sampul diakonia, yang intinya membagi kepada orang kurang mampu, itu dari Pak Sagai Bitung kata. Maksudnya sampul puasa diagonal. Itu. Iya, betul. Iyo, sampul puasa sto itu kalau menyisihkan dorang saka, dorang saka. Jadi memang begitu ya. Kalau salah, mohon maaf. Ini dari Charles. Iya. Charles P. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Semangat terus nih. Senang sekali ja badengar ini info-info dan situasi di Manado. Apalagi torang di Jakarta to, dengar-dengar kasiang, enak, torang rindu sekali bahasa Manado. Terima kasih dari Charles P yang sekarang ada di Jakarta. Oke. Ini pagi bae, Baober. Sehat samua deng selamat pagi samua. Ya. Mo tanggapi soal ukuran-ukuran timbangan di pasar. Yo. Sampe skarang masih banya tu nda jujur jaga bajual. Ikang le banya kali kalu torang nda mo teliti, pulang rumah serta so goreng, de pe aroma harum skali. Bukang harum aroma ikang, harum menyengat. Ada coba bekeng woku sama le, de pe daging rasa wangi deng bobou wangi. Tolong dinas terkait musti rajin jaga sidak di pasar-pasar. Betul. Salam semangat semua dari Bitung, Meike Aldrin. Oh. Iyo, di Meike kan ja bakantin. Ja bakantin. Jadi katu, dia bilang, teliti sebelum membeli. Jadi katu kalau di pasar, kalau so pulang kan so boleh, dorang bilang, kalau so pulang su ya, so bagi, so depe resiko di apa. Ini ada dari Elvi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Tin. Jaya terus nih. Selamat pagi juga untuk torang pe sudara-sudara yang menjalankan aktivitas, yang menjalankan ibadah puasa. Salam sehat semua. Noongan lagi cerah. Oke, dang. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Yuk. Dari Kembes 2 deng Ciu Yan Waro. Ya. Bukan cuma di Kota Manado yang mati aer, di beberapa desa juga ada yang mati aer. Karena curah hujan yang tinggi beberapa hari lalu. Begitu juga pa torang pe kampung Kembes 2. Bagi masyarakat, mohon bersabar karena toko mo beli akang pipa nanti buka jam 9. Jang kartu ja haga-haga sini so pa pala. Pala kalo balewat di muka rumah. Baober, makase, jang jaga haga-haga mara kata kalo pala lewat. Kalo pala bae-bae dong tatawa, mar kalo pala nda ja se maso tu bantuan, nda se daftar dong muka mara, no? Iya, betul. Kage pala le. Tergantung pala bagaimana dulu. Tergantung le pala pe apa. Kalo pala dekat deng masyarakat, dong batogor. Mar kalo pala nda dekat deng masyarakat, pala lewat dong muka mara. Atau dong tutu pintu. Jang pala mo pi bawa tu nota ngoni da bayar pajak, ngoni biar cuma kase ke sana doi minya, ngoni nya kas. Ada dari Boy Boboy. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Tin dan semua pendengar. Ada ini, ubur-ubur ikang lele. Selamat buat timnas sepak bola Indonesia. Menang. 1-0. Iya, dalam lawan Bahrain. Oh, 1-0, Tin, kang? Dari Boy Boboy. Iya, ini. Oke. Selamat pagi, tim Baober. Zakat fitrah wajib dibayarkan oleh umat Islam yang mampu sesuai dengan makanan yang dikonsumsi sehari-hari. Jangan sehari-hari konsumsi beras premium, tapi zakat fitrah beras medium. Terima kasih dari Sumompo. Oh, iyo, jadi musti katu apa, sesuai dang. Jadi torang memberi jangan kurang dang dari itu, maksudnya bikin sama deng depe nilai itu. Iya. Ini di apa? Di TikTok dari Vanda Hele. Iya. Selamat pagi Tante Tin, deng Om Utu. Iyo. Mo se tau kwa, itu jalan di Zero Point di Minut rusak skali. Makasih, iyo. Ya, betul. So banyak yang ada mengeluh-mengeluh no ini. Jalan di Iyo. Jalan Zero Point. Jalan dari Soekarno kan sampe SBY itu, aduh, so memang so banyak yang rusak. Mudah-mudahan juga tu cepat beking. Ini ada dari Bambang Eka. Iya. Selamat pagi, Baober. Maaf nih, Tante Tin deng Om Utu, di luar topik. Mohon kwa, Pak Polisi, ator akang itu lalu lintas. Karena so macet skali menjelang Lebaran. Terima kasih. Makasih. Di mana dang tu macet? Di mana dang itu? Iya. Kalau pagi-pagi. Biasa katu menjelang Lebaran, Apalagi banyak orang yang bersilaturahmi. Iya toh? Ini, selamat pagi, shalom Om Utu, Tante Tin, salam sehat selalu. Tabea semua pendengar setia RRI Pro 1 Manado. Hari ini, apa, adalah, waduh, so lama kote, Utu. Oh, ini so lama. Depe ini kiapa baru dapa, baru tembus. Baru ada beli pulsa sto. Iya no. Tunggu, eh. Ini hari ini 5 Desember adalah HUT Armada Nasional TNI. Oh, semakin bertambah peralatan canggih Armada TNI, makin kuat pertahanan penjagaan. Robi Tangkilisan. Ya. Oh, mar ni hari no da maso. Oh, jadi tanggal 5 kata Desember. Memang ini dari, di TikTok dari Mom VK. Mat pagi, Tante Tin, Om Utu. So lama pagi le, so dari tadi tu pagi. Iyo. So mo siang le. Pokoknya katu memang apa to? Semua kalau memberi zakat itu dorang bilang, ya ada orang yang berkelebihan, pasti ada zakat. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Ada mo bilang kwa, Herdelin kata mo bilang, bagi yang berpuasa, jangan lupa kata memberi zakat bagi orang yang membutuhkan. Itu jo ne. Oke, selamat menjalankan ibadah puasa bagi mereka yang menjalankan ibadah puasa. Oke. Sebenarnya Herdelin lagi boleh, bukan cuma orang yang berpuasa. Kalau torang katu mo suka mo memberi bisa. Memberi, berbagi. Bukan cuma umat muslim. Dorang kalau torang kok dia bilang membagi berkat. Membagi berkat. Ada dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Cuaca di Tondano sangat cerah. Selamat beraktivitas ne. Cuma kok mo bilang buat umat muslim, selamat menjalankan ibadah puasa. Selamat menyambut Idul Fitri. Semoga pa torang samua tetap nyaman-nyaman, aman-aman. Oke, dah. Oke. Ini, selamat pagi Tante Tin yang cantik. Wow. Dan Om Utu yang ganteng. Salam sehat bersama keluarga. Amin. Amin. Bapuji do, eh. Memang seharusnya kita manusia saling membantu, menolong dan mengasihi sesama, maka hidup ini aman dan damai. Betul. Tuhan memberkati kita semua, amin. Makasih, Ba Ober, shalom, damai di hati dari Keke Wondal, Tataran 1 Tondano. Sekilas info, Tondano cerah. Ya. Sudah, Manado juga seputaran kantin Ba Ober, so cerah. Iya, ini ada dari Meici. Selamat pagi, salam sehat. Pagi juga. Puji syukur, tu apa dorang kata sudah bisa membagikan untuk membagi kasih kepada mereka yang kena musibah banjir. Ya, terima kasih juga buat Ibu Ketua FKPA Sulut. Ada juga buat Ibu samua-samua yang sudah bersama-sama dengan Meici. Nya lupa kata buat anak-anak, oma-oma yang ada di Ketang Baru, Ternate Baru, yang mau menerima bingkisan. Terima kasih, salam sehat. Salam juga untuk semua pendengar. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ini dari Aci Jo. Mat pagi, Tante Tin, luar topik ne. Ya. Om Utu, lia akang kwa Tante Tin pe foto kata. Apa itu? Di Bromo, di TikTok. Oh. Gaya masih muda sto. Itu ada pigi waktu tahun ini kan? Oh, iyo, tong ngoni da pigi Bromo. Ada dari Lexi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe sudara-sudara, buat tamang-tamang yang menjalankan ibadah puasa. Zakat itu sangat perlu dan berguna untuk mereka yang memerlukan. Biasanya umat muslim, semua dekat-dekat Idul Fitri begini, banyak yang akan memberi zakat. Dan mohon maaf nih, di luar topik, SMK Negeri 3 Manado ada gelar peningkatan kompetensi guru dan tenaga pendidikan kebijakan yang menunjang pencegahan dan penyalahgunaan narkoba. Terima kasih. Makasih. Oh, ada acara dan di SMA Negeri 3. Ini, selamat pagi Manado, pagi hari ini Ba Ober, Bapak Utu, Ibu Tin. Cuaca mendung. Selamat menyambut Idul Fitri untuk umat muslim. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga ibadah selama berpuasa di bulan suci ini membawa berkah bagi semua yang menjalankan ibadah puasa dan semua umat muslim. Ya. Tu rombongan mudik gratis so jalan. Ini tanggal tua. Kalau ada yang buru-buru mo pulang, mar tanggal tua kong, apa, kuota mudik free so abis. Apa ada program mudik tapi bayar di tujuan? Semoga rombongan mudik gratis bisa berangkat dan tiba di tempat dengan selamat. Ya. Bilang tua-tua bulan so baru dapat THR dong. Dari Siska di Minut. Oh. Tanggal 27 baru dorang berangkat. Iya. Jadwal. Tanggal 27 berarti besok, kang. Ini ada dari Ferry. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Aduh, tadi tada dengar Tante Tin kote da hadir kalamaring, kang. Tante Tin mo bilang ko itu kalamaring itu visi misi dari torang pe gubernur deng wakil. Iya, no? Itu menjadi pedoman RPJMD Sulut 2025 sampai 2029. Terima kasih. Iya. Pakai apa kalamaring katanya nak baku dapa deng Tante Tin. Banyak sekali tu orang, no. Iyo. Iya, deng Frans, tabea Om Utu deng Tante Tin untuk zakat. Inga akang kasiang pa tu orang-orang tunanetra yang perlu. Berbagi akang ngoni pe apa, punya apa tu. Makasih Om Utu, Tante Tin. Inga-inga, kiapa ngoni pe doi, salam sukses. Iya, memang zakat katu di, apa, dorang samua, dorang kase berbagi untuk itu. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, yang cerah secerah cuaca pagi ini. Ada dua poin mo bilang, mo kuatkan tu info tadi tentang jalan-jalan rusak SBY efek ujang-ujang kemarin dang. Mohon pihak-pihak terkait boleh mo beking supaya tidak menimbulkan laka lantas lagi. Ya. Kemarin pe topik soal sampah-sampah, tolong jo samua perhatikan jangan buang sampah sembarangan di jalan SBY. Pernah torang lia orang buang sampah dua karong. Mar nda sempat foto, lain kali mo foto kong mo se viral, ne? Iya. Cuma itu mo bilang dari Tante Gode yang so mulai kurus di Minut. Ada Om Gode, ada Tante Gode. Iya, Tante Gode. Ini dari Syarul. Selamat pagi. Pagi, pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Om Utu deng Tante Tin. Bicara tentang zakat, bagi torang umat muslim memang itu diharuskan. Dan juga itu kan zakat itu membantu orang-orang yang memerlukan. Ya, bagi torang juga, kalau torang memberi zakat, memang sangat kata senang karena bisa membantu orang-orang yang memerlukan. Terima kasih dari Syarul. Ini selamat pagi tim Baober, Tante Tin, Om Utu. Salam sehat dan semangat selalu. Di luar topik, cuma mau bilang kepada pemerintah Minahasa Selatan, tolong perhatikan jalan yang dari Desa Langsot mengarah ke Desa Lapi, Kecamatan Tareran. So sangat memprihatinkan sekali, apalagi yang di depan puskesmas. Aduh, kasiang, kurang beking sayang. Padahal anggota dewan hari-hari lewat situ. Tapi dorang cuma tutup mulu deng tutup mata le. Bagitu ja dari Opa, buat RRI jaya selalu di udara. Terima kasih. Ada dari Lani. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Kita dalam perjalanan dari Tondano menuju Airmadidi. Kalau bicara zakat, memang katu kalau bagi umat Islam itu diharuskan. Mar ta mo bilang kwa, da lewat kamari di maso-maso Tanggari, ado tu sampah pe banya skali di pinggir jalang. Napa dorang cuma da kase-kase buang bagitu, nyanda ada orang mo angka. Nintau itu sapa pe urusan, kang? Minahasa apa Minahasa Utara? Begitu jo ne, cuma mo kase tau dinas terkait supaya cepat jo kote angka kase bersih akang. Dari Lani yang dalam perjalanan menuju Airmadidi. Oke, hati-hati di jalan, Lan. Selamat pagi, di luar topik tentang bantuan. Ya. Bantuan sekarang ini paling banyak sekali. Pala-pala pe orang, dorang so data tahun lalu, asi to ada kaluar untuk mo baterima di kantor pos. Dorang katu bukang katu dorang pe orang, kong abis itu mo bilang nda mo pili-pili, nintau dorang so data dorang pe orang dari tahun lalu. Oh, jadi kata tu terima bantuan, pala data dong pe orang-orang. Oh. Jadi orang dekat dang to. OD berarti itu. Orang dekat. Dekat dengan api. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Dari Randi. Selamat pagi untuk semua pendengar. Memang bagus katu ini. Jadi di depe topik hari ini ada persamaan antara umat Kristen deng umat Islam. Yaitu kalau torang di ini, kalau torang atau itu persembahan diakonal. Kalau umat Islam itu adalah zakat. Jadi, tidak ada perbedaan di antara torang samua. Apa, umat beragama di Sulawesi Utara sangat erat sekali. Dari Randi, terima kasih. Iya, ini di TikTok. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Baober RRI Manado. Saya pendatang baru di acara ini. Luar biasa. Oh, selamat datang di acara Baober. Jangan lupa setiap hari Senin sampai Jumat, ne. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Buat umat muslim yang berpuasa tetap semangat, so dekat hari kemenangan. Tante Tin, Om Utu, mo tanya dang, kalau pendengar atau fans Baober RRI, boleh nda mo jadi tamu for mo nyiar Baober? Rame-rame mau jo. Just info for pemerintah Minut, boleh nda mo kase besar ni jalan di kolongan seputaran sekolah MIS? Atau minimal ada polantas yang atur akang lalu lintas. Tiap pagi macet, bikin terlambat kata. Itu jo dulu. Salam sehat semua, Tuhan berkati dari Om Gode Tampan yang so berotot sadiki. Mau jo Om Gode mo bawa acara. Boleh nomor satu-satu kali. Ini, selamat pagi Tin deng Utu. Sebentar ada Musrenbang tingkat Kota Bitung. Oh, di Mudah-mudahan itu usulan-usulan perbaikan infrastruktur jalan yang banyak rusak di Bitung benar-benar dapat dikerjakan. Amin. Jangan cuma sampai ditampung. Dari Jermon di Bitung. Iyo, kong Jermon kase usul kwa, iyo to. Iya. Kong selalu bilang Musrenbang itu kesempatan untuk masyarakat. Masyarakat untuk menyampaikan. Menyampaikan. Ini di TikTok dari Jack. Selamat pagi Tante Tin deng Utu. Pagi, Jack. Kase tahu pa pemerintah Minahasa. Tu jalan di Pasar Baru Langowan so lama rusak. Tuh. Ini ada Umam. Selamat pagi, Pagi juga. Baober. Dari Umam baru sekarang gabung. Ternyata acaranya memang sangat menyenangkan dan penuh dengan inovasi dan informasi. Tante Tin deng Om Utu bicara tentang zakat bagi umat Islam, memang itu sangat diperlukan torang untuk memberi, apalagi yang berkelebihan membantu yang kekurangan. Terima kasih. Terima kasih. Dari Umam di Tondano. Oke. Iya, apa? Torang katu memang di bulan ini, di samping bulan suci Ramadan, umat muslim berpuasa, umat Kristen juga. Jadi sama-sama ada berbagi berkat. Kalau umat muslim depe kalimat berbagi berkah. Kalau umat Kristen berbagi berkat. Tapi itu tergantung torang no yang maksudnya ada rasa untuk berbagi, toh ada rasa peduli terhadap torang pe sudara-sudara boleh. Jadi itu tidak dipaksa. Kalau dipaksa ada banyak mulu dan banyak bafeto. Betul. Iya, Jadi keluar dari torang pe hati, isi hati, ada tong pe hati nurani yang mau basumbang. Kalau dengan paksa itu dengan rasa berat hati. Ya, lebih baik sudah jo. Nyanda jadi berkat itu kalau cuma dengan paksa. Oke? Oke. Begitu jo. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu Baober untuk pagi hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda, baik badengar di Radio Kacili, Radio Basar, RRI Digital, di YouTube, di FB dan di TikTok. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.